Ensuite, donc quatrième partie, on fait théorème d'oral. Théorème d'oral, donc soit f défini de AB fermé dans R, tel que f est continu sur AB, f est dérivable sur AB ouverte, maintenant fermé. F de A égale f de B. Si vérifie les trois conditions, ça, donc on utilise les théorèmes d'oral. Alors, il existe, appartient à AB ouverte, tel que f' de C égale à quoi? Égale à 0. C. Donc, il y a un théorème très facile. Donc, il dit que كيف ما كانت واحد f définie dans AB fermé يعني واحد l'intervalle fermé ما كتجوز لا في intervalle ouvert في théorème d'oral fermé هذا tel que f est continu sur l'intervalle fermé f est dérivable sur l'intervalle ouvert. Est-ce qu'il y a l'intervalle ouvert في dérivabilité parce que par exemple عندنا واحد fonction على الشكل. Ok, donc par exemple ça fonctionne ça A et ça B. Oui, AB, ou le C de F, ça. Donc, F continue sur AB, mais il n'est pas dérivable en A, il n'est pas dérivable en B. Pourquoi? Il y a une tangente ça, mais ماشي يعني بحال قلتي ما كاملش. دونك الفونكسيون ما كاملاش، ما عرفيناش واش كامله ولا لا. داكشي كنقولوا اوفرت يعني ما كاملاش. باش كنقولوا ما كاملاش الفونكسيون يعني ما خص يكون عندها واحد الحد، ما خص تكون عندها قيمه حافه. اوكي، اون فوا كتكون يعني داله على هذا الشكل يعني هذه ما عندهاش elle n'est pas dérivable en ça et ça. Par exemple, have. Voilà ça. Have. Ok, par exemple ça. Très bien. Donc, théorème d'Euler, ça. Donc, géométriquement, qu'est-ce qui est ici? Géométriquement, tu fais moi ça là. Très bien, la démonstration est très facile. Bien, on va faire maximum et minimum local. Très bien, donc, géométriquement, qu'est-ce que tu veux dire? Bien sûr, donc, de l'ordinaire. Oui. Donc, par exemple, ça, A et ça, B. Condition. Troisième, f de A égale à f de B. Donc, ça, c'est comme par exemple ça. F de A, f de B. Très bien. Donc, f de A égale à f de B. Très bien. Fonction qui m'a pris une compte, par exemple, ça. كيف ما بغيتي تكون كونستونت، بغيتي تكون يعني بحال هكا كرواسونت اي كرواسونت اللي بغيتي. دونك باغ اكزومبل سا. دونك فاش كنقول اف بريم دو سي ايكال زيرو شنو كنقصد؟ طونجونت اوريزونتال. دونك شحال من طونجونت اوريزونتال غيكون عندنا هنا؟ سا اي سا اي سا اي سا. علاش كنديرو اف بريم دو سي ايكال زيرو؟ علاش؟ حيت كنكون اوريزونتال اولا باراليل افيك لاكس او اكس. دونك لاكس او اكس هو سا يعني محور الافاسيل. دونك يكون عندنا يعني لي طونجونج افيك سا. دونك سا هذاك اللي كيقولوا ليه المعامل الموجه ديال دروات او اكس هو ايكغيك ايكالا كوا؟ ايكالا ايكغيك ايكالا زيرو. تري بيان. دونك يعني زيرو. دونك يعني هذيك زيرو فوا اكس توجور غادي تكون الشكل زيرو فوا اكس. دونك يعني الداله غتكون في هذا الشكل. دونك شنو هو المعامل ديالها؟ هو زيرو. دونك باغ اكزومبل صح يعني باراليل افيك سا. دونك غادي يكون عندنا نفس المعامل موجه. اوكي، يعني بالمعامل باش كيمشي هذا كيمشي هذا. دونك سا بما انه باراليل دونك سا غيكون بونديكولير. دونك اف بريم دو سي اللي هو الطونجونت في هذه النقطه بوين سي ايكال زيرو. دونك سا اي سا اي سا et ça. كلهم هادي C1 C2 C3 C4. يعني il existe. انا ما درتش لي ليسيتي ديال سي ولكن قلت il existe يعني يوجد. تري بيان. اوكي، بالنسبه للتيوريم برو سي ما كتعطيكش القيمه ديالها. اوكي، الفالور ديال سي ما كتعطيكش كبير باش تكونوا فاهم. ماشي تقول لي شنو هو الفالور ديال سي. التيوريم دو ما كتعطيكش الفالور، كتقول لك انه كاين وكتبرهن لك بانه كاين ولكن ما كتعطيكش الفالور ديالو شحال كيساوي. دونك ديمونستراسيون ديال يعني تفصيل ديمونستراسيون عندنا غيكون في هاد الوقت. Démonstration, donc premier cas, CF est constante. Alors,
il existe C appartient à AB. حنا كندويو على الفونكسيون اللي فينيدو AB dans R. Très bien, parce qu'on fait. ياك اللي فينيدو AB tel que f prime de C égale à 0 car f est un segment horizontal. يعني غتكون عبارة عن واحد السيغمون اوريزونتال. دونك لا باغ اكزومبل لا كانت الفونكسيون ça donc par exemple ça P et ça A. donc fonction constante par exemple ça يعني غتكون واحد السيغمون واحد القطعة اوريزونتال يعني غتكون افقية. دونك غادي تكون باراليل افيك لاكس او اكس. très bien. donc يعني فاش تكون كونستانت. deuxième cas غتكون f n'est pas une fonction constante. deuxième cas c'est f n'est pas une constante. Alors, il existe C appartient à AB ouverte tel que f de C différent A. Or, f de A égale à f de P. Donc, alors, f de C, la f de A, pardon, f de C différent aussi f de P. Donc, f admet un maximum local en C ou minimum local en C. Ainsi, f prime de C égale à quoi? Égale à 0. Donc, puisqu'il y a un maximum le minimum local pour un point, donc le dérivable de fait du point sera égal à 0. Nul. Très bien. C'est donc il y a un théorème de Rolle, démonstration très facile. Très bien, parce que le cinquième mot, on se fait théorème des décroissements finis. Bien, donc ensuite, donc c'est cinquième partie, théorème des décroissements finis. donc on a رابي مبارنة القيمة الوسط مبارنة التزايدات المنتهية زي كرواسمون فيني. دونك التزايدات المنتهية برومييرمون نشوفو التيوريم دي زيكرواسمون فيني. دونك التيوريم شنو هي ونعطيو ديمونستراسيون ديالها نعطيوها الغراف ديالها. اوكي عاد باش ندوزو لحوايج اخرين لي باغ اكزومبل ديريفابيليتي dépend par la dérivité donc etc. soit f défini de AB dans R tel que f est continu sur AB fermé, f est dérivable sur AB ouverte, alors il existe à partir AB ouverte tel que f prime de C égale à f de B moins f de A sur B moins A. Très bien. Donc يعني هنا هاد المرة عندنا غير دو كونديسيون. Si deux conditions vérifiées donc ça y est, on utilise le théorème des croisements infinis. Très bien. Donc il existe à partir AB tel que f prime de C égale à f de B moins f de A sur B moins A. Très bien. نعطيكم géométriquement puisqu'il نقول لك droite toute l'équation dit droite s'écrit à la forme f de x égale à a fois x. دونك هذا كيتسمى هو المعامل الموجه. اون فرونسي ما عرفتش شنو هي دونك باقي ما عرفتش يعني بالضبط شنو هي اون فرونسي. دونك اون اغاب هو المعامل الموجه. يعني هذا المعامل هو اللي كيوجه لنا دي اكس باش كتعطينا واحد الضغوط. طيب دونك نفس القضيه غنستعملوها هنا. نديرو غرافيكمون وعاد نعطيو باش تفهموا مزيان غرافيكمون. Voilà le graphe de la fonction. Par exemple ça A et ça B. Par exemple on va ناخذ واحد point هنا ça هي f de A ou ça par exemple ça غناخذ grande P ou ça grande A.
تري بيان. غناخد انا واحد الفونكسيون على هاد الشكل باغ اكزومبل. ça par exemple. Très bien. Donc غنرسم لكم droite AB grande AB droite AB ça متفقين ولا لا؟ دونك هذا هو الدروات ديالنا ابي. دونك الدروات راه طويله، حنا درناه صغير على حساب المسطره ديالنا حيت صغيره. تري بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان اللي قلت لك لي طونجونت لي بونديكولير افيك droite ابي. شنو هما لي طونجونت dans la courbe d'une fonction pendulaire ou la parallèle avec droite AB. Pendulaire هي عمودي، parallèle هما متوازين. متوازين. دونك عندنا ça عندنا ici ça ici ça et ça. دونك الدروات ديالنا كتكتب على هاد الشكل، يعني كتكتب ا بي. الدروات ديالنا كتكتب على شكل إيكغيك إيكالا ا فوا إكس افيك ا إيكالا كوا إيكالا سا اف دو بي اي سا دو إيكالا اف دو بي موان اف دو ا sur B moins psi. Donc يعني الدروات ديالنا المعامل ديالنا هو اف دو بي موان اف دو ا سور بي موان ا. دونك يعني المعامل ديال هاد الدروات هو اف دو بي موان اف دو ا سور بي موان ا. تري بيان. متفقين. دونك شنو كنستنتجو بان هادو باراليل افيك دروات. دونك عندهم لا ميم موجود. دونك لا طونجونت ايكال ا كوا ça et ça et ça et ça égale à a petite a ولا هنا درنا دونك درنا a دونك نديرو باغ اكزومبل k فوا x. يعني المعامل ديالنا الوجه. دونك ça هي سي 1 سي 2 سي 3 سي 4. بالنسبه هذه تعميم اولا اون جينيرال ديال تيوريم جوغول. تيوريم جوغول سي اف دو بي ايكال اف دو ا. دونك اف دو بي موان اف دو ا ايكال 0. دونك اف بريم دو سي ايكال 0. دونك يعني حاله خاصه فاش كتكون يعني الدروات عندنا دروات ا بي كتكون اوريزونتال افقيه. دونك كتكون عندنا حاله خاصه. اوكي ولكن غون قبل من ديزيكروسمون فيني تيوريم ديزيكروسمون فيني جات من بعد تيوريم جوغول. باش نكون فاهم كسيس درنا قبل التيوريم ديزيكروسمون فيني كتمونطرا تيوريم جوغول. Bien, donc l'excellence d'abord une démonstration. Donc tu me dis qu'on fait toi, c'est là où c'est démonstration. Donc on pose L égale f de p moins f de a sur p moins a. شاف très bien. donc من ça بغيت انا نساوي f de a. جبدوا لي f de a شحال كتساوي f de a égale à quoi égale à f de p moins l fois p moins a. واش متفقين ولا متفقين؟ متفقين. très bien. هنا غندير x وهنا في بي غندير اكس وهنا في بي غندير اكس. انا بغيت نفترض هادي حيت هاد الداله اللي غنفترضها هي اللي غادي تساعدني باش نخدم. دونك هنا اف غنبدل السميه وغندير جي دو اكس. دونك هاد الفونكسيون انا افترضت. دونك هاد الفونكسيون كيفاش جبدتها تقول لكم كيفاش جبدتها. غنجبد اف دو اش كتساوي هاد اف دو ا غنعطيها هي جي دو اكس وفين ما بانت ليا بي غنعطيها هي اكس. سي هي جي دو اكس égale à quoi? Égale à f de x moins l fois x moins a. دونك باش غتفهموني علاش اختاريت هاد الداله بالضبط تبعوا معايا وغتشوفوا علاش اختاريتها. حيت باش نستعملو تيوريم دورول. دونك تيوريم دورول عندنا جي كونتيني
sur AB. AB fermé bien sûr, car F est continu sur AB. Et dérivable sur AB ouverte. Pourquoi AB ou le F dérivable sur AB? Donc, il y a un dérivable continu sur R, ou ça continue sur AB et dérivable sur AB ouverte. Très bien. تفقن bien. Donc, قالنا نبينو أن F de أو لا G de A égale G de B. Donc, là, ينحسبو G de A égale à quoi? Donc, F de A moins L fois A moins A. Donc, ça égale à 0, je prends F de A. Et F de G de B, pardon, égale à quoi? Égale à F de B moins L. L égale à quoi? Égale à F de B moins F de A sur B moins A. Et X égale à B moins A. Donc, simplifie B moins A, B moins A. Ça va se prendre F de B moins F de B moins avec moi, donc ça se prend égal à F de A. Tu as fait très bien. Donc, on dit quoi? F de A, F de A. Donc G de A égale à G de B. Tu as fait très bien. D'après le théorème Rolle, il existe C appartient à AB tel que G' de C égale à quoi? Égale à 0. Donc, nous mettons le stylo. Je vais vous montrer. Ça ferait nous là, ça ferait bien. Donc, c'est donc G' de C. Donc X et G' de X égale à quoi? Égale à F' de X fois, ou le moins, L fois ça. Donc ça égale à 1. Pourquoi X' de X égale à 1? Moins ça égale à 0. Donc L fois 1, donc je paye moins L. Très bien. Alors, F' de C moins L égale à quoi? Égale à 0. Ainsi, F' de C égale à F de P moins F de A sur P moins A. Ça y est, هذه démonstration. Donc, L افترضنا جوج ديال الحوايج L و G de X. Donc, افترضنا هاد جوج ديال الحوايج خرجنا التيوريم دو غول وبينا بأن التيوريم دي زيكروسمون فيني est vrai. Très bien.